Ací Gasconha. Aujourd'hui, las Salatinas. Les Salatines, légende des sources du Salat, recueillie et adaptée par Yvonne Baquet. Avec Yvonne Consol, Marcel Jestin, Henri Béris et Roland Seller. Réalisation Jacques Touzin. Qu'èm ena montanha, ath dessús deth vilatge de Salau, en un beròi endret a on nèish eth arriu deth Salat. Ath torn que i a ua jaça tota pipalhada de flors a on pèish un escabòt de oelhas. Sus ua ròca, davath un gròs sac, eth oelhèr qu'ei assietat. Eh, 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 Loret! Eh, passa enlà, passa delà! Ah, aqueras oelhas, qué diable cèrcan per ací baish? Cor, anem! Eh, eh, oelhèr, anem, arrevira-les! Eh, eh, Loret! Eh, eh. Eh, enfin, i soi! Eh! Qu'ès tu, Noelia? E qué vengues hèr per aquiu? Eh, que vau amassar lenha dera seca, que n'i a de cajuda ençà enlà. Se'n podiái tirar un garbet, sabes qu'ei hèra beròi era lenha de hai. E sustot quand a passat un iuèrn dehòra. Mès qu'i a monde, uè, de qu'agi rason. Tiò, tiò, que n'i ven tot dia. Fòrça que'm demandan d'ensenhar-les era legenda deras Salatinas. Atau aumens non t'engüejas cap. N'i a ans qui'm las ac condan e que'm haria gòi d'enténer. Ò, que las ac conti coma ei. E qui èras tu? Quin t'ac sabec? Ò, que i a mès de 50 ans que m'ac contèc eth mèn pepin. Ací medish, e qu'as tenguia de mès vielhi deth país. E donc, que t'escoti. Alavetz, assieta-te aquiu, sus aqueth arròc assaviader. Un còp, i a bèth temps ja, e d'un beròi castèth d'Espanha, que i auè un arrei qu'èra hòrt malerós, maucarats, que hadia lo torn dera grana sala en tot arrossegar ua maishanta pena. Dempús ueit dias, era dolor deth mèn còr m'arroganha tot viu. Que m'ac èi sauvat tant qu'èi poscut. Mès, ara! Ò, vau mès qu'era reina se n'ane. Per tant que soi aimada deth mèn pòble, pr'amor dera sua caritat, non la voi cap mès ací laguens. Hè'm un còp d'aqueris a jo. A jo que m'i dava tant, que l'auia tant estimada. Ah, ja podioi batalhar contra es mòros d'Africa. Era d'aqueth temps escotava es galants. Que m'a hèt pèrder eth saunei. Alavetz, qué calia hèr? Arrembolhar-la en çò de sòn? Ah, non! Çò pus urosa que seria estada de tirar-se'n a tà bon compte. Que la voi hòrabandir d'Espanha. Ò! Aumens atau. I a dus dias que s'aprèstan damb eras suas serventas e damb eras suas nau companhas. Ò, eras suas nau companhas! Auia hèt tot çò qu'auia podut jo entà que non s'engüegèsse acitau. Que n'auia amiat ua oelha de cada vilatge dera sua província. Nau companhas. E ben, tot aquerò, dehòra! Ò, dehòra! Ah, que's pensan totas que mos anem alegrar coma cada an quand partim entà anar deth país. E ja l'auràn aqueste còp era passejada que les cau. E 20 òmes d'armas las acompanharàn. Èi comandat 12 mulas entà carrejar-las pr'aquiu amont. De cap aths inhèrns, de cap aths usses. Ara, que la'm cau cridar. Senhor deth mèn còr, auetz aferada? Mos cau saber s'a on èm. Qu'ac auem tot apariat. Eras gojatas que son contentas. Eras gojatas, arrai. Mès vos, eth mèn amic, n'ètz cap encara prèst? Jo, jo soi cap d'aqueth voiatge. E vau mès qu'ac sapiatz de tira, non tornaratz cap mès acitau. Qué didetz aquiu? Ò ben, madama, qu'ac sabi tot, ara. Ua traïdora qu'ètz. Non vos ameritatz sonque eth mesprètz. Mès, quin se pòt que'm digatz causas atau? Be sabetz. Caratz-vos, si vous plaît! N'auetz cap mès eth dret de gular. Mès, nòble senhor, perqué? Qué vos èi hèt, donc? Qu'ei çò qu'èi hèt de mau? Çò que m'auetz hèt ei tròp lèg e non posqui abaishar-me a dire-vos-òc. Mès, que i a, que i a, quauqu'un vos aurà mentit de segur. Vos didi que sabi tot çò que's passa quan soi luenh d'ací. Coneguetz aqueste sac de cuer? Qu'ei eth vòste adòt, eth vòste doari. Non i pas jamès tocatz. Aquiu que l'auetz. Senhor, senhor, eth mèn senhor, be sabetz que vos aimi. Quina holia vos a pres? N'i a pro de dit. Es gardas se vos van amiar. Jo non vos conegui cap mès. Non, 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 senhor, non. Non, non, non. Capitan, hètz çò que vos èi dit. Non, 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 senhor, non voi pas, non, non. Deishatz-me, deishatz-me, senhor, non voi. Nòste Sénher, quin triste aqueras istòrias! E quin se va acabar tot aquò? Demòra, qu'ès pressada, donc. Era prauba tropa que s'encaminèc de cap a Gensús en tot seguir era Noguèra Palharesa. Eras aigas qu'èran colerosas e qu'arronavan en tot devarar, que tumavan es malhs e que butavan eras ròcas. Era reina, tostemp a plorar, eras autas hemnas non gausavan montar pr'amor des gardes. Jamès non avián vist tant de livarans e tant d'estretidas paurugas. Quinas paurs per aqueris sauvatges collegats! Ath cap de cinc dias qu'arribèren ara frontièra de França. Es soldats les deishèron aquiu. Praubas e maleroses, dion estar mitat mòrtas de fatiga e de chagrin. Atau que passèren eth pòrt de Salau e que baishèren pr'acitau. Un pastor la se n'amièc per baish, dinc aras cabanas, aquiu, eths uns e eths autis, que n'agèren pietat e que las amassèren. Un chicau pertot, en cada familha, que trobèren de qué minjar. Ò, aquò non m'estona cap. Era reina que s'auia emportat eth sòn adòt, que hec bastir ua glèisa e un espitau entàs praubes. Tiò, tiò, entàs voiatgèrs. Qu'ei atau que comencèc eth vilatge de Salau. Quauques annadas passèren, un dia d'estiu, eras gojatetas pugèren dinc ací, aras honts deth Salat. Coma èra nau, era reina auia hèit adobar naus traucs, son cadua se podia banhar. Eras gojatas que s'espolhèren devath eth jai e que sautèren en d'aiga. Qu'èren contentas, qu'arridian, tot en un còp que viren arribar polits cavalièrs que devaravan deth pòrt. Entà non èster vistas, que s'amaguèren ath hons dera aiga. Es cavalièrs i vengueren béuer. Era aiga qu'èra clara e cap de gojata. Qu'arribèren en vilatge, qu'èran embolhats per arrei. Ah! Eth ja rei d'Espanha Aurió aprés que l'avión condats mentidos. Autalèu qu'anèc a cercar ara reina, que se'n tornèc en son país. E eras domaiseletas? Jamès non las trobèren, que deuen èster encantadas, pr'amor que dempuish aqueth dia eras aigas que perdèren tota era sua sau. Mès que pareish qu'aqueras salatinas que son tostemp en ua cada hont. Ja se pòt, mès a jo, mamà vielha, non m'ac a condat coma atau. E bien, çò, quin t'ac a dit? Qu'entà començar non èra cap ua reina, qu'èra ua princessa, qu'aperavan Carmela de Basan, qu'auia hugit de son país pr'amor d'un amor malerós. Un còp passat eth hòrt deth Salat, qu'arribèc pr'ací. Dab era sua serventa, no's compren. Tiò, mès aqueste parçan alavetz qu'èra sauvatge, brica de boiga, e cap d'aiga tanpòc, arròcs pertot. Era princessa que non podia mès ténguer de la hada qu'èra. Quan vic aqueth endret tan pauruc que's botèc a pèrder eras grèmas, e que plorèc, non podetz estrigar, deishatz-me morir aquiu, ça diguec aras autas. Alavetz, nau gròssas lèrmas cagèren de sos uelhs, e de cada ua que sortic ua hont, e de cada hont que sortic ua encantada. E qu'ei hòrt beròi tot aquerò. Demòra. Autalèu, ua hada que devarèc deth cèu e que balhèc a la princessa nau flors dera nèu. Ja las conegui, ja, aqueras estelas de velós blanc. Aqueth boquet que te guarirà deth mau d'amor. Ara, dròm, ça diguec era hada. E quan se desrevelhèc, era princessa vesec tot un paradís, verjadors e flors e audèths que cantavan. Eh, n'i aviá miracles deth temps vielh? Triga, arbres qu'èran sortits e qu'auan granit totis en un còp. Eras nau honts que colavan e que s'arrejonissián de baish. Eth Salat qu'èra nescut. E qué devenguec aquera princessa? Qu'èra richa, que hec bastir ua glèisa e un ostau, e que hec tant de caritats, e que moriscoc en vilatge de Salau. Non ei cap tròp mau trobat, mès non posqui cap díder s'ei tu qu'as rason. Ni jo tanpòc, tanpòc a tu. Enfin, jo m'estimi mielhor eras mias salatinas. Que sian tuas o mias, en tot cas qu'eras aigas deras nau honts qu'an un poder de guarir totas eras penas deth còr. Jo, mès entad aquerò que cau vénguer plorar en cadua deras nau honts. E qu'i ne ven monde, e sustot de joeni. Oh, que n'i venguerà encara mès. Mès sabes que van traucar era montanha entà passar delà? Ja, se'n ditz causas. Au dauant qu'i volèvan hèr passar eth tren. Se l'as vist, tu? Ah, bon, qu'ei un aute ahèr. E se n'auança dab eras machinas. Que didi que van hèr ua rota que sortirà a Espanha del costat d'Alòs. Jo que'm pensi que serà ua bona causa, que poiram alavetz es d'Estèrri, de Anèu e sustot es de Gèri de la Sal. Alavetz qu'i auriá sau pr'aquiu tanben? E coma a Salias, que... Jo, mès a Gèri que i a salinas en plen sorelh e de cada costat montanhas polidas. Be n'i a sau en tèrra! Eh, mistèri, non? Aquera legenda deras salatinas, la se anaram demandar as nòstis frairs catalans se la coneguen, e dilhèu atau, mès lèu com nos pensa, que saberàn era vertat.